Makè la malem, mon tabu' arassa lapar, pagghun sè maso' ka dâlem dâpor. Halo, Kena, assalamualaikum. La, arè kena engko' carètana rowa amasa'a ajâm karena engko' merasa lapar di malam hari. Maskè rasa sengkana engko' jiyâ rajâ, tapè rasa lapar engko' jiyâ lebbi rajâ daripada rasa sengka. Jadi, dengan rasa lapar engko' jiyâ langsung mengeksekusi tang ajâm sè mellè dâri Tebbiru ghi' dhilân rowa. Dikarenakan engko' sè mellè ghi' dhilân rowa coma èbâcco bâriyâ ta' èpalappaè, dhâddhi engko' harus mamalappaè sekarang juga. Berhubung satèya la malem, terros engko' la merasa lapar banget. Dhâddhi bi' engko' èpasangè bumbu alias palappa sesimpel mungkin. Lah, berhubung orèng Madhurâ jiyâ tidak bisa makan tanpa sambal, dhâddhi engko' ngabâyâ my favorite sambal alias sambal tomat. Lah, untuk bahan-bahanna mangabâi sambal jiyâ kena, engko' ngangghuy bhâbâng mèra sabighi', tomat, bân cabbhi. Jangan lupa tambahkan acan. Lah, karena engko' jiyâ satèya ngabâi sambal tomat, dhâddhi tidak lengkap mon tadâ' sè ècocolaghi. Dhâddhi engko' tidak hanya menggoreng ayam, juga menggoreng tahu. Saongghuna kena engko' sakalowar ka dâpor jiyâ agak merasa takut karena è budina tang roma jiyâ ombun. Iyâ bânnè kèng apa kena, tako' tiba-tiba engko' aghunring jhuko' pas aghellâ'ân ngalekkè. Mon pas bâdâ ongghu bisa kalènger engko'. Pas bi' orèng èkowa jhâ' parcajâ ka hal-hal dâ' iyâ ajâ tadâ'. Iyâ, polana bâ'eng ghi' lo' èlè'-ghellâ'. Mon la èlè'-ghellâ' dâri attas la tao. Lah, mon hal-hal sè mistis èngan iyâ kena lakar lo' maso' mon ngangghuy logika. Tapè maskè lo' maso' ka logika, sesuatu sè mistis jiyâ lakar nyata. Iyâ lakar la aslina ro bâdâ. Ta' mon jhâman satèya'an tadâ' ngatèla è jhârângkong. Mon jhâman lambâ'ân, orèng nono tenggheng, tenggheng èkakan jhârângkong encan. Oke lah, bye.